ʻIa ora na te mau hoa, tei roto tātou i te piha tōroʻa fāriʻiraʻa manihini. E, nō reira te tau manihini, ʻia ʻite nei ʻoutou, ʻia fārerei tātou i roto i teie nei faʻanahoraʻa taʻa ʻē i ʻōpuahia nō ʻoutou i te 12 nō Fepuare tae atu i te 13. E, ʻua faʻanahohia teie nei tāpura ʻohipa nō te tautururaʻa ia ʻoutou, ʻo ʻoutou iho ā rā e ʻimi nei i te tahi mau rāveʻa ʻia riro ʻoutou ei faʻatere nō ʻoutou i roto i tā ʻoutou ʻimiraʻa ʻohipa. E nō reira, tē vai ra te tahi mau tāpura ʻohipa i faʻataʻahia, nō te feiā iho ā rā e hinaʻaro nei e haʻamau i tā rātou nei fare fāriʻiraʻa manihini, e tē vai ra te mau tauturu i faʻataʻahia nā ʻoutou.